Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Mufti Sarkani. Aijja 14 tarík Jun 2026. Aijja dinor roibar. Onorar muúntu Arkanor zobinor bútore Meu cóoror mazé de asé Mog bagi ókkolor torfóttun 115 háni foijjonto zaga ókkol kobza gorí félaiye de pablik ókkolor, inor babote kessú hotá hoiyum. Te aró de asé Arkanor zobinor bútore din bodin Rohingya koumor hókolla Arkanor zobinoré de asé azad goríbolla buli Rohingya koumor freedom fighter ókkolor torfóttun ducmon ókkolloi zalem ókkolloi fight gorer hoddé inor babote kessú hotá hoiyum. Te aró de asé ziyán niki Irrawaddy asé, híyanor mazé de asé military uore PDF or torfóttun hámla goronor zoriya beca beci military ókkolor mout óiye hén hoddé inor babote kessú hotá hoiyum. Te hás gorí de asé foila cúrur mazé ziyán Arkanor zobinor bútore Meu cóor asé, híyanor mazé de asé rastar hañsa loiyaré, bazar ókkolor hañsa loi ziín niki dami dami zaga ókkol asé, 115 háni foijjonto zaga ókkol de asé Mog bagi ókkolor torfóttun kobza gorí félaiye hoór. Ziínot niki 31 zon foijjonto de asé, ziín zagar zobinor girós ókkol asé, taráre Mog bagi ókkolor torfóttun dahái baade ek hánir fisé de asé 80 lak tiañr dore dibolla buliyaré Mog bagi ókkolor torfóttun saár. Ar de asé ziín zagar girós ókkol asé, zagar malik ókkol asé, tarár torfóttun de asé híin Mog bagiré dibolla buliyaré no saár. Te hás gorí de asé ziín dami dami zaga ókkol asé, Mog bagi ókkolor torfóttun híin kobza gorí baade de asé zagaré decóre torki goríbolla buliyaré, toón híyanoré de asé torki goríbolla buliyaré zaga híinoré kobza goijjé Mog bagi ókkolor torfóttun hén noiyaré pablik ókkoloré de asé buzáibolla buliyaré kucíc gorédde dahá zar. Te hás gorí de asé ziyán Meu cóor asé, híyanottún de asé din bodin zaga ókkol Mog bagi ókkolor torfóttun kobza gorí félonor zoriya manúic ókkolor torfóttun beca beci Mog bagir biruddé awaz ókkol tulédde héndilla dahá zar. Aró manúic ókkolor torfóttun hoódde ziín zaga loiyé de asé, híin de asé beca beci dami zaga, Mog bagi ókkolor torfóttun de asé 80 lak tiañr dore dibolla saár, híin de asé ziín zagar girós ókkol asé, hítara loibolla no saár. Te hás gorí de asé kessú manúic ókkolor torfóttun hoódde cúde 31 zon no, 31 zon no, zagar girós de asé 51 zon, ar de asé 20 zon foijjonto Mog bagi ókkolor torfóttun hóbor no lor, tará de asé hóbor sára rakí diyé, ziín zagar girós ókkol asé, tarár torfóttun de asé Mog bagi ókkolor biruddé din bodin awaz ókkol tulér, ziín niki Mog bagi ókkolor torfóttun zaga ókkol kobza gorí félaiye de asé, híinoré de asé zagar girós ókkolor torfóttun de asé tiañ foicá ókkol loibolla buliyaré Mog bagi ókkoloré de asé din bodin zanaiyaré aiyédde dahá zar. Te hás gorí Meu townor mazé de asé ziín zaga ókkol loi félaiye de asé, híin Mog bagi ókkolor torfóttun héndilla dhoilla dhoilla zaga ókkolor mazé loi loiyaré aiccé, hén iyaré de asé pablikor torfóttun de asé hoiyaré aiyédde dahá zar. Te aró de asé ziín niki Rohingya koumor hókolla Arkanor zobinor azadilla buliyaré Arkanor zobinor mazé ducmon ókkolloi zalem ókkolloi fight gorédde báiyain ókkol asé, tarár torfóttun hoódde Arkanor zobinottún otodin foijjonto no nilibó, zotodin foijjonto Rohingya koumor hókore hásil gorí no fare. Arkanor zobinor ziín mozlum koum ókkol asé, Samma, Murung, Hindu, zetodilla koum ókkol asé, taráre zetodin foijjonto zulum bondo no goré Mog bagi ókkolor torfóttun, zalem sorkaror torfóttun, hétodin foijjonto Arkanor zobinor mazé Rohingya koumor freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun ducmon Mog bagi zalem ókkolloi de asé fight gorí ar lorai gorí ar zaibo hoódde dahá zar. Te hás gorí alhamdulillah Arkanor zobinor bútore ARSAr torfóttun lamba thaim foijjonto lorai gorí zong gorí ar aiyér. Ehónor thaimor mazé de asé ARSAr torfóttun mehénnot kucíc gorár mazé asé. Allah pake de asé Rohingya koumor freedom fighter ARSAr báiyaindóre ducmon ókkolóttun, zalem ókkolór mukabelattún zitiyaré rakón bekkúnore de asé Allar hañsé dua gorí. Aró ARSAr torfóttun hoódde ziín Rohingya koumor bútore group ókkol, party ókkol asé, bekkún zodi ettefak óiyaré Rohingya koumor fúañti óiyaré de asé ham gorí faillé, añára zoldittú zoldi Arkanoré de asé hásil gorí faijjum, Arkanor zobinot zaiyaré Rohingya koume zibon zabon gorí faijjum, héndilla de asé ARSAr torfóttun de asé fura Rohingya koumor mujahidin ókkolóre, party ókkolóre de asé dawot ókkol diyar mazé asé de dahá zar. Hás gorí Rohingya koumor group ókkolóre, party ókkolóre bekkúnore de asé Allah pake Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla mehénnot gorí faribólla, kucíc gorí faribólla Allah pake fottí zone toufik nosib gorouk. Te aró de asé ziyán niki Bormar bútore Irrawaddy asé, híyanor mazé de asé military uore de asé PDF or torfóttun hámla solonor zoriya de asé beca beci military ókkolór mout óiye hoódde dahá zar. Te hás gorí Irrawaddy Myawaddy ziín asé, híinor mazé de asé din bodin bagi party ókkolloi de asé military loi lorai solédde dahá zar. Din bodin military ókkolór mout ór, bagi party ókkolór mout ór, hén iyaré de asé ziín military council or media ókkol asé, tarár torfóttun lekí aiyér. Military torfóttun de asé din bodin lekár mazé asé, ziín niki Arkanor de Bormar bútore bagi party ókkol asé, taráre zetodin foijjonto fura félai no fare, zetodin foijjonto hótom gorí félai no fare, hétodin foijjonto bagi party ókkolór uore de asé drone ókkol, jet plane ókkol zai zaiyaré military torfóttun hawaiya hámla ókkol goríyaré aibó hoódde dahá zar. Te aró ziín bagi party ókkol asé, tará yó de asé military hótom goríbolla, zeduggún niki bagi party asé Arkanor Bormar bútore bekkún ekói baade, bekkún de asé fúañti ói baade de asé military de asé hótom goríyaré Arkanor zobinor de Bormar bútottún zaibo hoiyé. Hás gorí ehónor thaimor mazé zobordos lorai maramari solér, bagi party ókkole military loi de asé tará ducmone ducmone faijjé de dahá zar, dini fokkottún manúic ókkol morer, hás gorí military edde bagi party ókkolor dormiyanor mazé din bodin civilian ókkol, awam public ókkol gáil edde dahá zar, din bodin awam public ókkolor moot ódde híyanolla buli ar dase, awam public civilian ókkolor torfóttun military r birudde din bodin awaz ókkol tular mazé, din bodin hortal ókkol gorar mazé asé diye dahá zar, hás gorí dase Arkanor bútore zendilla niki Rohingya koumore zulum goijjil zalem sorkaror torfóttun, ehónor time or mazé héndilla gorí ar dase civilian ókkol Mog ókkolor uore dase military sorkaror torfóttun zulum ottacár gorer hén iyóre dase Mog ókkole din bodin military r birudde awaz ókkol tuli diye dahá zar. Hás gorí dase zin niki Rohingya koumore zulum goijjil de time or mazé zalem ókkole zin ducmon ókkol asé tará kúci goijjil, ehónor time or mazé dase hítarar uore dase military r torfóttun héndilla gorí zobordos gorí ar dase zulum gorí ar zar. Hás gorí tará tará Arkanor zobin mane hótom ói zagói. Rohingya koumor bútore zedún niki guruf ókkol, party ókkol, mozlum koum ókkol asé, bekkún Arkanor zobinot zaiyóre, Bormar bútore zaiyóre, fottí zone dase Rohingya koumor hókolla azadilla mehénnot gorí faribálla, kucíc gorí faribálla, fottí zonore toufik nosib gorouk. Te añár hotá óilde eddur, añí Mufisar Kani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.